Minchia, i spadaru. A tia, carusu, o t'hê chiamari Galuppinu ora, ah? Ni facisti di strata, spaccapetri. Ti po' permettiri macari na buttana. Alleggiu, calma. Ci manca assai, o Mello. Macari ci pozzu puittari un ricoddinu. Enzo! Vatinni. Enzo! Tu 'un havi a vèniri ccà! Sti minchia! Sbagghiasti a mettiriti contra a mia! Troppu lentu si! Ma tu e to frati 'un valiti nenti! Amunì, vo, facemula finita! Oh! Minchia. Itivinni! Non finisci ccà, carusu! Figghi buttana, 'un vi fati avvidiri cchiù! Enzo mi salvò, m'addifinnìu. Sì? Bonu. Quannu ci l'ha cu sti cristiani nfuddisciunu. Arricampativi. Isabella, 'un ci diciti nenti a vostru patri. Ci feciru cosi? Certu che no. Hai coraggio, Enzo. Facisti a cosa giusta. Ma farisi avvidiri cu Isabella è propriu na minchiata. Si 'un c'era ia arreri a dda cantunera, ti puteva finiri mali assai, autru chi spadaru. Mutu, m'ha sentiri. Stoppati aricchi. U donnu ci teni assai a so figghia e chistu l'ha capiri. I genti vidinu cosi senza malizia, ma ci cuttigghianu supra u stissu. 'Un ha succediri. Sta cosa resta tra mia e tia, u capisti? Sì. Bonu. Amuninni.